Believers baptism by immersion nga i. Ya na gaw immersion ngu gaw hka hta lup ai hku na anhte galaw myit ma kai sang lang sai i. Langai gaw, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye la ai madu majing hku hkap la kamsham sai ni hpe chyu sha hkalup hkam ya ai. Hpungwawp sara hpe hkrit di na, kamsham sai ngu tsun kaw ngu na, that's not the way. Dai majaw anhte hkalup hkam sa na nga shaloi i, atsawm rai na anhte san ai dai rai nga. Nang Karai Kasang hpe nang kamsham sani? Ye. Madu Yesu Hkristu hpe kamsham sani? Chyoi pra ai Wenyi lam hpe nang kajau ai lam pau yang gaw kamsham sai nga majaw, ngai hpungwawp wa hku na nang hpe ngai hka hta, ye, lup na hkalup jaw nngai nga na, anhte hpe yawng hpe dagu san ai re n rai. Nang hkalup n hkam mai nga di na, ye, ya kalala, gumshem ai nawku htung langai mi nga nga, ye. Chyum laika la na i, shing n rai, namga de nhtu la na i. Dai hku n rai. Ya na gaw kamsham ai ni hpe chyu sha hkalup jaw ai da yaw. Dai nambat langai anhte makam rai sai. Nambat lahkawng. Nambat lahkawng hta hpa baw re nga, hka hta dip lup nna hkalup hkam ai. Nambat masum hta, dai gaw Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi masum rai tim langai sha re Karai Kasang hpe kamsham hkap la ai lam a kumla re. Madu Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai ni gaw da, myit masin kaw nna kamsham nna, nawk a hpye ma le, ဝန်ခံ၍ စိတ်အားဖြင့် Madu Yesu Hkristu hpe e kamsham ra nga re n rai. Dai hpe tsun taw nga ya na gaw e, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi ndai masum hte hpe e hkap la kamsham ai na kumla re. Dai majaw, hkalup hkam la nang hte ngai hte hpungwawp wa a lahkawng hkrai e, tu tu tik tik, sak galaw ga, mai e, mai ai, nai zawn tat di ta ra ga nga re n rai. Yawng shawa na man kaw she nang kamsham sai i nga, လူအများသူငါရှေ့မှာ နှုတ်အားဖြင့် ဘာလဲ ဝန်ခံရတယ်။ ဒီနှုတ်အားဖြင့် ဝန်ခံခြင်းအမှုအရာသည် စိတ်က ဘာလဲ ယုံကြည်သောအားဖြင့် dai ni anhte hkam ai re ngu hpe anhte chye ra. Nambat manga hta, Yesu Hkristu wudang ntsa e si hkam nna, lup kau hkrum ai hpang bai hkrung rawt ai zawn, ya na gaw, anhte na symbolize rai nga ya na hkalup hkam la ngu gaw, ya nkau gaw grai na san ai e, sara e, dai hkalup n hkam ai sha si wa ni dai gaw, gara hku di na, dai hte gaw shi hte Karai Kasang hte seng ai daw she rai sai, anhte gaw Karai Kasang shara kaw la na ma mai judge galaw ya i. Ya nkau gaw tsun ai le i, ngai gaw da, i, masha man gaw ဝန်ခံ na matu loi yak ai, ya ga shaw Miwa gumsan mungdan hkan gai byin taw nga i ya dai. Ndai manu maka na underground church nga ni gai nga le. Mungdan asuya hku na nang Hkristan rai wa sai nga, arawng aya hpa lu mat dai zawn re ni le i. Dai rai timung, ya nang gaw anhte hkalup ni chye na ra lam langai mi gaw, anhte ndai hkalup hkam la ngu gaw, symbolize galaw nga ta, Madu Yesu Hkristu a na si hkam ai wudang ntsa na, anhte a matu gawng malai hkungga tai ya ndai asak ap kau ai lam hpe anhte symbolize galaw taw, Hkristu hkrung rawt ai zawn, tinang a asak hkrung lam ningnan hta bai prat ra wa ai lam re, hkrung rawt ai lam hta. Dai majaw kamsham ai ni, believers baptism ngu hta, ya dai majaw anhte nau naw kaji taw ai ma ni hpe anhte hkalup n hkam ya ngu dai rai nga. Dawdan ra ya ga shaw nye kasha hpung sa nawng 13, 14 ni ayoi rai wa shaloi he i, shi mai dawdan wa shaloi she, anhte hkam ya. Nau kaji ni hpe hkam yang, hpang e i, ngai hpa n chye na shi shaloi, dai hku re nga gai nga. Ya htawm hpang gaw anhte dabawt ni nau n galaw. Dai majaw kamsham sai nga ni hpe sha anhte hkalup jaw ai lam hpe galaw re gaw. Nambat masat.